بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай, магӀарш нисдар дуьйцуш, цхьа хьадис хьаийцира вай. ХӀинца 69-гӀа долу хьадис ду вайгахь. Ӏан Нуъман ибн Башира дийцина хьадис ду, яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: «لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم», аьлла. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Аша магӀарш ниссор ду, ниссани а ниссор ду, я Дала шу дегнаш, я шу юьхьанаш а Дала башхалла йохур ю, я шун юкъахь къовсам бер бу бохург ду-кх иза. Шун юкъахь къовсам бер бу, я шун юкъахь цабезам бер бу бохург ду иза. И Муслим риваят чохь деана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и магӀаре дӀагӀуьттучу хенахь, цо ша нисбора бан и магӀарш, ша лела а лелаш юкъа нисбора цо уьш бан. حتى رأى أن قد عقلنا عنه, и шаьш кхетта аьлла хеттачу хенахь Ӏаддитира бан Делан Элчано оцу магӀарш юкъа лелар. Ӏаддитар бан шаьш, уже шаьш дӀа нисдала ма дуьйладеллехьа. ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر. И тӀа икъамат динчул тӀаьхьа, Делан Элчано такбир дечу моментехьа, и цхьа накъост юкъера араваьлла ган а гина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «عباد الله», элира бан. ХӀай Делан лай, «لتسون صفوفكم». Нисдайша и магӀарш, нисдани а нисдайша иша, «أو ليخالفن الله بين وجوهكم». Аша иза ца дахьа, то есть магӀарш ас нис ца дахьа, АллахӀ Дала юкъе башхалла кхуссур ю шуна, я юкъе къовсам кхуссур бу шуна бохург ду-кх. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀагӀуттучу меттехьа юха а ваьлла, оцу такбир даре юха а ваьлла, и юха а цаьрга кхайкхам бина цо, дӀанисде магӀарш аьлла. Иштта Делан Элчангара деана хьадис ду, тӀаккха оцу хьадисгахь Делан Элчано чӀогӀа чӀагӀдо иза. ЧӀогӀа тӀечӀагӀдо цу кхечу риваяташкахьа, «أو ليخالفن الله بين قلوبكم», аьлла деана, Дала а дегнаш юкъахьа башхалла йийр ю шуна аьлла, дегнаш юкъахьа, дегнаш дӀасадогӀур ду шу аьлла. Барт хир бац шу бохург ду иза. ГӀовшах къийсалур ду шу бохург ду иза, гӀовшах цатам хир бу шун юкъахь бохург ду иза. И тӀаккха цундела иза доккха хӀума ду иза, вай хьалха хьадисгахь элира, «من تمام الصلاة» ду аьлла. О, «من إتمام الصلاة» ду элира кхо, я магӀарш дӀанисдар ламаз кхочушхилар билгало ю. И ламаз кхочушхилар билгало ю аьлла Делан Элчано, иза дика хилар, хаза хилар гойтуш билгалдаьккхира вай. Амма оцу хьадисгахьа вайн Делан Элчано кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдо, иза магӀарш дӀанисдар чӀогӀа хилар, и цунах беркат доккха хилар, иза ца дахьа, цунах зе доккха хилар а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдоккху оцу хьадисгахь. И цундела Делан Элчано ша юкъа лела а лелаш, оцу магӀарш ниссош, шен куьйгашца и магӀарш нисса а деш, цу юкъа лелаш хилла, и цундела оцу хьадисгахь вайн билгалдолу и болх имамийн болх хилар. И магӀарш нисдар имамийн болх бу, имамийн тӀехь ду иза. Имаман тӀехьа аманат ду и магӀарш нисдайтар нахе. Шен ма-хуьллу нисдан хьажа веза иза Делан Элчанна ма-дарри, иза шена тӀехь лаьтташ болу нах уже Ӏемина аьлла хеттачу хенахь, юкъа лела а ца лелаш, и дӀадоьртучу хенахь аьллачхьана ваьлла иза, Делан Элчанна олуш ма-хиллари. Амма и царна магӀарш нисдан ца хаахьа, Делан Элчан суннатах суннат ду магӀарш хьажа а хьожуш, вола а лаш, и магӀарш нисдар имаман болх бу иза. ТӀаккха оцу хьадисгахьа вайн билгалдолу и магӀарш нисдар важиб хилар. И магӀарш нисдар важиб хилар, уьш раздовлийта мегаш ца хилар, и раздовлар хьарам хилар. И цундела Делан Элчано чӀогӀа тӀечӀагӀдина иза, Дала гӀовшах юкъахьа цатам, цабезам тосур бу шуна аша магӀарш нис ца дахь аьлла. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисгахь го вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а лаьцна иза, ша шен куьйгашца нисдеш и магӀарш лелаш хилар, иза имамийн болх хилар билгалдолу вай. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазга вахана, иза хьагина, оьгӀазга вахана, иза юкъера араваьлла саг гина, оьгӀазга вахана цо, «عباد الله», аьлла, мохь тоьхна цо. ХӀай Делан лай аьлла. И цундела цунах чӀогӀа ларвала веза Делан Элчано, Делан Элча оьгӀазга воьдуш болу болх, цу балхах ларвала везаш ву оха дин чохь. ТӀаккха оцу хьадисгахь юха а билгало ю вайна, имама икъамат динчул тӀаьхьа имамана а вистхила мегаш ду аьлла. Юха икъамат ца деш дӀадерка йиш ю цунна, икъамат динчул тӀаьхьа ма диний цо иза ламаз дӀадерккале, дина цо и къамел. И тӀаккха шен хьашт далехьа имамана, тӀаьхьа лаьттачарна, и икъамат динчул тӀаьхьа вистхила мегаш хилар билгало йолу окху хьадисгахьа: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، سبحانك وأتوب إليك».